ʻOku ou fakaʻamu pē he ngaahi fakatapu. ʻOku ou tuʻu pē ko e houngaʻia. Ko ʻeku kui, Vailia Saulala, Tuʻi Vaihohi ʻUluaki. Ne malangaʻi ʻene meʻa fakaʻeiki he holo ko eni, he palesiteni siasi ʻaho ko ia, Faifekau Toketā ʻApimenaki Havea. Ko e efiafi ni, ke meʻa mai Sekelitali Lahi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, fai lotu, meʻa fakaʻeiki e tangataʻeiki, ʻe ongo ne toka ʻi Aotearoa. Ko e tangataʻeiki ni, Kolisi Koti Foʻou ne tala mai, taimi fakaʻosi, taʻu fakaʻosi ke lava totongi ʻene ako. Pea naʻa ne tukupā hono loto, ke ʻalu, ka hano ngataʻanga pau ke foki ʻo ngāue ʻene moʻua ki he kolisi, ʻene ngāue maʻa e siasi. ʻOsi ko ʻene ako ʻi Kolisi Koti Foʻou, kuo fokotuʻu e Tupou High School. ʻE fakatala mai he taimi ni, mahalo ne fokotuʻu pē Tupou High ē ko au, ke lava hoko atu ʻeku ako. Taʻu fakaʻosi ko e tangataʻeiki Tupou High School, ko e silini ia ke lava atu e hoko atu. Teʻeki ai ha sikolasipi mei he puleʻanga ki he ngaahi akoʻanga siasi. ʻE talēkita ko e ʻaho ko ia ʻa Peter Chignall, ko e tama lotu. Hanga ʻe foaki e foʻi sikolasipi ki he tangataʻeiki ke folau ki University Melbourne. ʻO ne foki ko e ʻosi ko ʻene sikolasipi, naʻa ne ʻalu ki Tupou High School ke faiako. Fekau ʻe ʻApimenaki, ʻi ai e fekau mei he puleʻanga, pau ke foki mai ʻo ngāue ki he puleʻanga, koeʻuhi ko e sikolasipi ʻa e puleʻanga. Pea hū ai ki Tonga High, pea taʻu pē taha, tuʻutuʻuni e puleʻanga ke ʻalu ki Nuʻusila, ʻo hoko ko e fakafofonga e puleʻanga ʻi Nuʻusila. 1980, mālōlō ko Senituli Koloi, ne fakafisi ngāue puleʻanga, ka ne haʻu ʻo taki e Tokaikolo. ʻI he 1980 ʻo aʻu ki he taʻu ni, ko e taʻu ʻeni ʻe 40. ʻIkai ngalo ʻene moʻui, ʻene moʻua ki he kolisi. Ko e kiʻi fai fatongia naʻa ne fakahoko atu ʻa e Kolisi ko Tupou, Tupou High School. ʻIkai lava ai ke fakatatau. Ka naʻe ʻikai mo loto lelei ke ako taʻetotongi ni. He ke aʻu ki tuʻunga ne aʻu ki ai tangataʻeiki. Ko ia, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi mo houngaʻia mo meʻa mai he ko eni. Ko e meʻa ta ʻoku fai ʻa pō, pō Falaite, pea ʻe tanu ʻi Nuʻusila pea Tokonaki. Ka fai pē tuʻo taha heni, he Tuʻapulelulu, he taimi 5. Ko tau, ka ʻoku kole pē ʻoku ʻi ai pē foʻi papanaki, teuteu pē, ʻe mo meʻa atu mo ia, ka ʻoku kole pē Sekelitali Lahi, mo meʻa mai pē ke teuteu, ko e lanu e moana. ʻOku mou ʻi heni ʻai muʻa tau kiʻi misitā, ʻoku mou kei ʻi heni. Kole ka lotangi, ko e Kolisi Tupou, ke mou meʻa mai pē ki siteisi, ʻai pea tau tā fakaʻofoʻofa ʻoku mou ʻi heni. Fānau tau mai pē Kolisi ko Tupou, ko e fuofua taki ko Senituli Koloi. Ko e Kolisi Tupou ia. Ko Liufau Saulala, ko e palesiteni hoko, ko e Toloa mo ia. Tau ke fakamālō mo meʻa mai he efiafi ni, kau kole pē, ʻe pē foʻi hiva, ʻai pē muʻa tau kiʻi misitā, ka mou toki meʻa atu, mo e kiʻi foʻi papanaki. Mālō. Kole ke, kau ka Toloa ki, ʻai leva kiʻi pasi, ʻai leva. We love hearts to each other, you can feel it. We keep on loving you. We love hearts to each other, you can feel it. For there's nothing as sweet as fellowship, as we share each other's lives. For there's nothing as sweet as fellowship, as we share each other's lives. Fellowship one another, walking in the light. We keep on walking with it. Fellowship one another, walking in the light. For there's nothing as sweet as fellowship, as we share each other's lives. For there's nothing as sweet as fellowship, as we share each other's lives. Sweet fellowship, sweet fellowship, sweet fellowship, sweet fellowship. Ua, tolu. Ua, ua, tolu. Ua, ua.